Semo yende muwakili Walter Misire oyibo igo kurigia kirgo kyo bunge asensemo ye bunge ya West Mugrango nigesokire na goteba ngani ga gosererigwe obugima bwaya sikiri ngani ga berega komochia barai ka ukwana ime ya kibirigo Misire nigatebire nga tari guchia gutiga eganga yayo kurigia obubunge asibo igo aragendere kumurikira ebintu ebyo bikogenda bugeka Wangoro kwa Walter Misire wangoro ye kirgo kyo buchumbe West Mugrango constituency kobate bia bali bachakira propaganda bale kongenta ende kobate yegente ketanga na mongenta aende nikimara kole mibango yo kongenta nonde I'm waiting for you kananje nonde na bananchi ndere kobakani abato shina nabuna tokole siasa tali siasa yo kongenta na ndobwate ni jumbe na information na nje Walter Misire ninda kero kongentwa kinende nimpakanyete garanje ninde na bananchi ekanene na mangana yankobolia Bantaba mangana na beringo babulia both in private na and in public kuikira bona baikira sore konge lakini tini mo aende na bangenta tikamanya na Walter Misire banga bali West Mugrango abantu bali batakete yo bukombozi nonale ko basaba abantu baito bagwate chukura so bonge elio tonyale konyora chinguru chinene West Mugrango yatwale mechande menga se miaka menge eyubone tageto mukombozi oyo lenje Walter Misire igonda ete kobata yabantu bamintu nabwata chikura so bonge elinde monyole chinguru bona chiwe chibetio mukombozi no Walter Misire nchiko bakalere gasi eli mwantebia gasi eli mutaite kuchikonto manchi kokora chipara cheito gochiri chimbe naende twa tebirio muchumbo ito na sabaye para ne president yacha naenda agateba mpaka mangana ya machons lakini zaite gosisana tosabere ngo chipara na macha alitabe ibintu biri byokwana because yo musikoyo twamanyire no yobokwana boka West Mugrangogendongyo togwe togikende taito chaka kuruziro to sipara jeito abana baitu basome infrastructure yonse